Mungkin karena aku sudah terbiasa dengan kesendirianku, atau jadi mandiri seperti harapanmu. Aku justru tersadar kalau ternyata selama ini aku menunggu, alam bawah sadarku tak pernah berhenti merindukan pertemuan denganmu. Mungkin karena dalam sendiriku selalu ada kamu. Yang pertama terbayang rutinitasku bakal terganggu, tapi aku tahu, di baliknya ada sesuatu yang seru. Makanya aku nggak keberatan ketika pesan berikutnya mengisyaratkan keterbatasan. Tapi cuma sehari, aku mesti segera balik kerja. Aku menegaskan, it's okay, nggak apa-apa. Karena aku yakin, sehari itu pasti berbeda. Terminal itu seperti lokasi syuting. Pemeran utamanya aku dan kamu. Yang lainnya figuran, sutradaranya Tuhan. Begitu melihat kamu turun dari kereta, kedua tanganku seperti otomatis terentang. Siap menyambutmu dengan hangat pelukan. Kamu masih seperti dulu, legam dan senyum teduhmu itu, kalau dalam jarak dekat selalu membinasakan aku. Kamu lebih dulu memelukku. I miss you, katamu. I miss you too, jawabku. Jemarimu mengusap-usap rambut di atas kepalaku. Itu ciri khasmu. Selanjutnya aku dan kamu melaju berdua di atas roda. Sedikit kata yang terucap itu pun bercampur teriak. Bising jalanan menenggelamkan suara-suara, aku dan kamu pun bicara seperlunya. Nggak apa-apa, nggak penting, sebentar lagi aku pasti akan mendengar lagi kata-katamu yang jernih. Kata-kata ajaib yang memperindah hidupku, yang bisa membuatku melayang tanpa beban. Kamu selalu dapat melihat hidup yang rumit ini dengan cara yang sederhana. Itu yang paling aku suka. Aku bersandar di punggungmu, kedua tanganku melingkar di pinggangmu. Tak peduli dengan lalu lalang kendaraan di sekitarku. Debu-debu jalanan dan terik matahari seperti tak ada entah kemana. I feel so comfort, so ecstasy. Semua terasa seperti tak biasa. Aku nggak tahu ini apa. Menurutku ini cinta. Betul kan, semuanya jadi berbeda. Tempe penyet yang membosankan itu tiba-tiba jadi enak. Tahu tek yang biasanya aku makan setengah hati itu tiba-tiba jadi lezat. Warung kopi lesehan di tepi jalan yang kumuh itu tiba-tiba berubah jadi mewah. Kamu pembedanya. Kamu masih mendominasi, atau aku yang membiarkan terdominasi? Di hadapanmu aku selalu lumpuh meluruh. Aku berubah menjadi anak kecil yang manja, yang merengek-rengek minta es krim dan gula-gula. Aku menyerah padamu, karena kamu lebih mengenal aku dibanding diriku sendiri. Kupasrahkan diriku meringkuk dalam gelap dalam telungkup kedua telapak tanganmu. Ketika tanganmu terbuka, aku menjelma kupu-kupu. Mungkin karena ku berpikir kesempatan ini 1001, bibirku terus-menerus mengumbar cerita, yang sebagian besar bertajuk problema. Sepertinya aku yang banyak bicara, tapi tetap kamu yang berkuasa. Caramu mendengar, mencerna dan mengolah masalah tak ada duanya. Kamu selalu menemukan keterkaitan hubungan antar kejadian yang sama sekali bukan kebetulan, dan hubungannya dengan keberadaanku di tengah-tengah rimba semesta. Terakhir, kamu menunjukkan padaku bagaimana cara menyikapinya. Itu dia yang membuatmu istimewa. You always found the best shortcut for me to do. Kamu mampu mengubah semua yang susah menjadi lebih mudah. Kamu jenius. Waktu aku bilang kamu yang menentukan arah hidupku, kamu nggak mau. Katamu, kamu hanya menunjukkan cara agar aku bisa menentukan arah hidupku sendiri. Agar aku bahagia dengan pilihanku. Agar suatu saat aku bisa menjadi lentera bagi siapa saja yang membutuhkan uluran tanganku. Katamu itu cara terbaik untuk menjadi yang dicintai. Kamu berharap itu menjadi tujuan hidupku. Aku setuju, tapi jujur aku nggak berpikir sejauh itu. Nggak terbayang bisa menjadi manusia yang dicintai banyak orang kayak kamu.
Bagiku dicintai olehmu sudah cukup menjadi keberuntungan bagiku. Tapi katamu bukan itu, yang sedang aku hadapi saat ini hanyalah proses untuk belajar mencintai. Menurutku kamu terlalu menyanjungku. Lagian aku bukan siapa-siapa. Aku lebih suka dengan sebutanmu untukku, gendut jelek kutu kupret, itu lucu. Aku tertawa, aku suka. Aku hanya orang sok tahu, keras kepala dan gak pede di hadapan kamu yang bijaksana. Aku hanya seekor itik kecil buruk rupa di hadapan sang Raja Wali yang perkasa. I'm nothing, you are everything. Tapi katamu aku seksi. Yang ini aku suka tapi aku tertawa juga. Aku seperti tersengat listrik tegangan tinggi, yang memantik rasa percaya diri luar biasa, yang membuatku seolah-olah siap untuk menaklukkan siapa saja. Katamu seksi maknanya dalam tak selalu berhubungan dengan bentuk atau ukuran. Kamu juga mengingatkan aku untuk tidak memujamu. Katamu, aku dan kamu hanya seonggok debu. Kalau tiupan anginnya datang, aku dan kamu akan lenyap tak berbekas. Kamu hanya ingin dicintai. Aku tahu, katamu, terkadang aku terlalu sensitif. Segala persoalan, situasi yang gak menguntungkan, juga perilaku orang-orang di sekitaran yang ganjil, adalah bagian upaya pemaksaan semesta agar logikaku keluar dari sarangnya. Agar aku tetap jernih dan tak mudah terbawa suasana. Tapi katamu, aku sudah jauh lebih baik dibanding dulu. Tak pernah bosan kamu mengingatkan aku untuk tak mudah jatuh hati, walau tak pernah bisa mengelak kemana jatuhnya. Katamu, iba dan cinta itu nggak sama. Katamu lagi, jangan menaruh cinta di sembarang tempat. Karena fitnah dan kebencian selalu mengintai di setiap kolong jagat. Karena kebanyakan mereka hanya ingin dicintai bukan mencintai, atau berdalih mencintai tapi menguasai. Sehari-hari aku selalu merasakan kesepian di tengah keramaian. Namun bersama kamu aku menemukan keheningan. Sesuatu yang dalam, yang membuat hidupku terasa lebih berarti, yang tak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Aku nggak tahu itu apa. Menurutku itu cinta. Kamar kosku cuma 2x3 pengap dan berantakan. Suara kipas angin yang berisik karena faktor usia, lebih menjadi teman untuk menghiasi keheningan. Hembusannya menyapu biji-biji keringat tapi aku dan kamu tetap lekat merapat. Di atas kasur tanpa dipan yang spraynya sudah lama nggak aku laundry. Seperti biasa aku dan kamu cuma saling menatap tanpa bicara seusai bercinta. Tapi itu nggak lama, dalam hitungan detik dari sudut mataku mengalir air mata. Itu bahasaku. Lidahmu juga tak berkata-kata, hanya jari-jarimu yang bicara magis. Mengusap-usap rambut di atas kepalaku sambil menatap lekat kedua mataku. Itu bahasamu. Ya aku tahu, kamu sedang bilang kalau kamu sayang sama aku. Cinta kita terlarang, tersembunyi di antara celah sempit batu karang. Kalau nggak hati-hati bisa tergores, sedikit saja terlena bisa terluka. Aku dan kamu hanya berusaha menyikapinya, selama ruang dan waktunya masih ada. Sebegitu bahagia, sebegitu pula sakitnya. Ini bukan persahabatan. Kamu bukan sahabat, kamu bukan sekedar tempat berbagi, kamu mengambil alih. Tak terbayangkan, masa-masa sulit itu bisa terlewati tanpa aku sadari. Ini bukan cinta biasa. Kamu bukan kekasih, kamu nggak sekedar mengisi, kamu mengubah arah. Mereka sampai heran, aku yang seharusnya jatuh berantakan malah sekarang terbang dengan sayap mengembang. Siapa sebenarnya kamu? Bagaimana mungkin bahagia dan luka bisa menyatu dalam dirimu? Ternyata ada yang lebih menyakitkan dari patah hati ketika mencintai yang tak bisa dimiliki. Ternyata ada yang lebih membahagiakan ketika mencintai cinta itu sendiri. Cintailah cinta, katamu.
Biarkan cinta yang menentukan jalannya sendiri. Tanpa harus dikuasai, tanpa harus dipaksa-paksa. Biarkan aku dan kamu yang terkuasai olehnya tanpa merasa terpaksa. Waktu kian menipis. Sebentar lagi habis. Sebentar lagi kamu pergi. Lokasi syutingnya masih sama, di terminal. Pemeran utamanya masih aku dan kamu. Yang lainnya tetap figuran, sutradaranya selalu Tuhan. Skenarionya yang berbeda, kemarin awal sekarang akhir, kemarin bertemu sekarang berpisah. Yang pasti berbeda, hari ini langitnya mendung, sebentar lagi kayaknya turun hujan. Aku sempat lupa kalau kemarin aku berada di tempat yang sama. Berarti kemarin aku juga lupa kalau sehari lagi akan mengalami hal yang berbeda. Sehari yang tak terasa, sehari seperti selamanya. Senang dan sedih hanya berselang satu hari. Tapi kamu mengingatkan aku untuk bersyukur, supaya bisa menemukan bahagia di atas keduanya. Jangan sepotong-sepotong, lihat keseluruhan, katamu. Ya, aku coba. Ketika Tuhan bilang action, kamu memelukku. Take care, katamu. Selamat jalan, kataku. Saat kereta mulai bergerak, kamu melambaikan tanganmu. Saat itu juga awan yang sedari tadi menggantung tumpah ke bumi. Hujan turun. Kamu yang pergi. Aku yang ditinggal pergi. Langit yang menangisi. Akhirnya kereta itu menghilang. Akhirnya kamu pergi juga. Tapi Tuhan belum bilang cut. Syutingnya belum selesai. Tuhan masih ingin aku menikmati keheningan yang kamu berikan. Tuhan malah bertanya, mana ekspresinya? Aku pun menangis. Tapi kamu tak melihat air mataku. Ah, paling kamu juga tahu. Seperti aku tahu, saat ini pasti kamu juga sedang menangis di atas kereta yang melaju. Baru saja ketemu, aku sudah merindu. Tapi aku tahu, seberapapun waktu tak akan pernah cukup. Sehari, seminggu, sebulan atau setahun sama saja. Karena aku ingin selamanya. Cinta memang masalah hati, tak pernah mau terikat dengan materi. Mungkin karena batasan itu semua tumpah ruah dalam sehari. Semua keluh kesahku, semua bebanku, semua angan-anganku dan semua yang enggak kupahami. Tapi kamu hebat, kamu all out. Kamu berikan semua yang ada padamu buatku. Kamu berikan semua hitam dan putihmu. Aku sampai nggak bisa menuntut lebih dari itu. Cintamu memang buat aku. Tapi kamu tetap bukan milikku. Aku melangkah meninggalkan stasiun. Syuting selesai. Cut. Aku kembali ke rutinitasku, bangun pagi, matikan alarm setengah hati, berangkat kerja malas-malasan, pulang malam kecapean. Macetnya jalan, debu-debu dan virus jalanan, konflik di kantor atasan yang perintahnya kadang nggak jelas, dan gosip-gosip murahan penyedap persaingan. Setiap hari begitu. Tempe penyet itu kembali membosankan, tahu tek kembali nggak menarik, warung kopi lesehan yang kumuh itu nggak lagi kulirik. Aku kembali belajar mencintai kehidupanku sendiri. Yang tanpa kamu, yang katamu itu jalan kemandirianku. Sampai kapan aku nggak tahu. Mungkin sampai aku lupa kalau mengharapkanmu. Mungkin sampai SMS-mu yang singkat itu datang lagi. Yang menyadarkan aku kalau selalu menunggu kedatanganmu yang cuma sehari. Sehari yang pasti berbeda. Sehari yang penuh cinta, yang bisa memporak-porandakan semua logika. Sehari yang bisa mengubah segalanya. Andaikan mungkin, ingin diriku berbalik menjadi cahaya, untuk menerangi hidupmu, dan membahagiakanmu, walau mungkin aku tak bisa. Sebijaksana kamu. Terima kasih.